Can I break it over? What's here?
Ika parliament. Nekiri ika parliament. Ika parliament. Eka bontsha tswang ke motho dilo batho ba modimo dilo bona batho ba tseiwa dinepe bosigo le motshegare go dira mahatsing Kalime kimtleleni we kgaoletse nyalo gore te tlhometse iska ya ke tlo tiba go tlase ga ya ke ya ka itsubi lo mo o tlo ana awona nzi ko ko le ko le Okay. ke ngwana malomago o ke ra khadi ya go mo le bontle na ke bula go kwa go mo ke o le ka go mo ke o ha ba tloga ga a di bole ngwana wa maloma go senkga e temo di ba di
nna mago bonana rakgadi ya go tota nna re samile mme ga golwana go ka ka gare ka ditšhaka sona se mosadi a se wa ga senkga ngwana a malomago tota ka yona go a re gatlha batho nna re ma ke ipolele ga ke ngwana ga se go apa ke bidio a kerileng kodi mme o robetseng o ke rakgadi tota a kgekedi ya ntata a ba ipolela ba bangwe ba tla ipona gona gore ba botlhale e gape nna ke wena ke ngwana a mane ke bua masego mampane monyane o robetseng o ke ngwana a maneng bua bomma ke mosadi wa moela wa machidu mantwa ke males wa ntlhaloganya nna ke ka posha Samuel Ngwenya ka posha Samuel Ngwenya stokolo se se tona go borotsi The cable. Let's go. Yes. No, just the cable. Remove it from there, then the rest. Sorry. We go to the fireplace, then go on the yak. Yes, please. Thank you, I appreciate it. From there, packet, more extension. A few minutes, then Beriaka.
Can they help you? So, would you say who get this? Riakwa. Look at the black one. Let's go with the black one. Thank you. Thank you. Masome a mabedi le boraro kgaolo ya masome a mabedi le boroba bongwe yone e balega jana ya re tatlhego ke ya gamang. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Tatlhego ke ya gamang. Tlalelo ke ya gamang. Talelo ke ya gamang. Dintwa ke tsa gamang. Dintwa ke tsa gamang. Selelo ke sa gamang. Sello ke sa gamang. Dintho tsa ka bomo ke sa gamang. Dintho tse di tirelwang ka bomo ke tsa gamang. Matlho a leoto ke a gamang. Matlho a leoto gone yana ke a gamang. Ke tsa ba ba lalang kwa bojalweng. Ke ya ba ba lalang ko bojalweng. Ke tsa ba batlang go utlwa dino tse di tagang. Ke ba ba batlang go utlwa dino tse di tagang. Amen. Re le mo botlhokong bo tshwana le jo. O timela o tswang le jo. Asike azabalento atlo betsabukopo asike azabalento atlo jana sekgatlhwe ke bohibidu ja waene fa e phatsima mo senwelong e newa e le monate thata mme morago e loma jaaka noga e go jela
ka botlhole jaaka kake matlho a gago a tla bona dilo tse di seng gona pelo ya gago e tla buisa tse di sokameng Hallelujah. o tla nna jaaka ikete o robetse mo gare ga lewatle le jaaka lo o robetseng mo godimo ga pina gare ya mokoro. Hallelujah. Amen. Morena a re so hatseng. Le a utlwa gore tatlhogo ke a ga mang? Eh? Tatlhogo e na le monga yone. Sello se na le monga yone. Tlalelo e na le monga yone. Morena a re so hatseng. Ga se rona ke Baebele. Ya re itse ba rotlhe ya ka re ntse jana. Hallelujah. O bo ipotsa potso gore ka gore mme gone kwa malapeng ga bayo ba emeletse ba rile ba tlakwano ba kae ba ile tatlhogong ga ba tswa kwa dipuo tse ba di buang ga ba di dumele gore di tswa mo go bone a re tle mo tebelelong rotlhe. Hallelujah. Amen. Bibele ya boitshepo ya re batantse go fa a santse a ka bonwa mmitseng a santse a le gaufi a mo ikepi a tlogela tsela tsa gagwe le monna yo bodipa a tlogela tlhaloganyo ya gagwe a batle Jehova a mo latele mme modimo o tla mmona a boitshwarele le ene tle re a bidiwa a bui jaaka mme matshwenyego a re ka mmona sentle a mpitsa a re itlhaganele a tsamaye ka tsela e re dumelang le ha re le gano yana we are very confident gore o na le Jehova kwa teng o amogetswe ke morena ka o mmatlile a santse a ka bonwa morena a le so hatseng a kwa batla Jesu Kriste o sule never o ka ke le ra a yeo o mmatla a santse a ka bonwa o mmitsa a santse a le gaufi o tlogela tsela tsa gago tsonetse tatlhego ye selelo se dintho tsa ka bomo tse matlhwalo o toa wa tlogela ka santsane o kgona morena le so hatseng ka mso bo nna hela ko bareng kwa o duma kwa ha o sena o so mababela ba mpitsa re ke to gore re langa morena le so hatseng re tshwantse gore re ne confidence ya go ya ko lesole le lengwe. Amen. Morena le so hatseng re ya ko lesole le lengwe re go bua ka lesole le lengwe. Morena le so hatseng morena go boloke. Amen. O ska wa lebala se se tshwanetseng se o itse gore se se siame o ska wa bua ka sone o tla bo le uhile. Amen. Morena re boloke nta ke le budela go ne ho ke re ke re a tseneng go dimo ke sone diporo tse di topela se se ngotse morena re so hatseng. Hallelujah. Amen and amen. Amen. Yeah.
Amen. Hallelujah. Amen. Yan teki giriane. Kahit si teki imigid na. How di robot sa mela pa nurutong talasin taga. Amen. Hallelujah. Member la ba mo di mo? Tota kiemel la korigere kya ka ko nakubura. Hallelujah. Amen. Kiemel la ko mo la mo war na ha utile atay pa kan sa ko tawo reng. Ko tawo komo sa. Mianong mo ano ubadile wadile o honeha. Ya re hawi se se tshwantse go dira. Amen. Amen. No sa siri. Hallelujah. Ka bontsi rona bogolo jang ba re ipitsang ka leina la ga Jesu Kriste re itsetse mme ga re diragatse. Amen. Ga re diragatse. Mabaka itswe ke rona. Amen.
kgakolo e ne sa re hela ga e re hela ha gore ga o sa opele kana o sa re e re mo botshelong ba rona ba nako le nako ga re tsamayang teng amen gore o itebelele o ikakobe o icheke ko leng teng ko lapeng la ga mmago gore a o dira se se tshwanetseng le batsala le wena ko kerekeng e o e tsenang a o dira se se tshwanetseng ko tirong amen bothata ke gone gore re a itse ba bile go itse ke go golega tsebe ya ke re ya reng le go lega ga o ka utlwa selo o sa se diragate go botoka gore o sa itse ke sone sa reng o tsile o tla go ipatlela tsela ya dihele ka gore o tsile go utlwa go bo o sa dire tsebe ene e tla utlwa amen ditlo le bele reng be le bona ke trust ya le ga o ka bona kana kgang gore ga o ka bona selo ga o kitla o sentsha motlhala go nyanya gago a re ga ditlo la gago dira gore o reng o lo fa o reng o le go nya ga le bogo le go dira gore o le go reng o le kgaote tsebe le one ya re reng hela yalo ka gore o tsile go utlwa so itse gore ga o sona o se utlwa ga go nna kana go nna thata kana ga o batle gore o se dira a ke so kgakolo ya gompieno ke gone eo ke one magago wa rona eo gore ya ka ga re le ha re tsile go gomotsana re tsile go utlwa mafoko a le wena wa buang a bue le wena pele a ke a re ska re itse ka go bua ditemana tse di monate ba re itse ka go dira ditemana tse di monate go boselo a ke re tsamaye se re se buang gore pele ga o tla bua dira ke gone le ha re ka kgona le ha se ka teng amen rotlhe ba ga gona ko o modimo a mo ipieditseng gore a batla rena ke itse dikwalo ke itse lefoko ke moruti ke nna ko lapeng re bileditse go tla go dira se mo setšhabeng amen go tabile go aga mantlo a rona mantlontlo a setse ke be rena mo nageng re be re ka go tsamaya re rera ke sengwe sa garotlhe a kere gongwe le go the mandate wa motho ke go bua botshelo le morena ke go bua jehova a kere ga re sa dire yalo ra bo re le ofa ka o isearche gore ga o tswa gore e re ga ba go emelela o bo sa tlhola o thibela le ko tirong kgante le go taya wa re tena yanong e le gore ga o re molantšheng o ntse ba re a lokile ka jesu amen ke yone tsela le bammari ya kgare yalo ke ke be ke iponetela magoka ga moruta a re re butse tla ka bandage o to o fodise le wena o ikgomotse ke tsa kry ga re o thane re di ditsalane re motho o re amitse re tsile go gomotsana gape ntse di ikgomotsa kere ka ka se o se tshwereng o to go gomotsa ba bangwe o se a bua ka so ka gore gate keng e boleo ya ka re buisa ga re rialo gore ga o na le se o se tshwereng tsamaela ko pele o te yalo le dipina tseo a di sologeng hela yalo ga pina e ema o mongwe a heta ga e a kere amen ya ka re tebe re buletse amorimu alite ayo matata amorimu alite ayo matata ayo matata ayo matata ayo matata ayo matata ayo matata ayo
Hallelujah. nda ke hitisa sengwe pele mama o tswelele le ke re ne re gakolwa gore le bone le ga se gore le beetswe gore gatla ke camera e tsweletse ebile e live le ba ba ko mahatsheng ba kgona go bona gone ya le motswana mongwe le mongwe yo o tshibileng segwana wa go bona amen Hallelujah. Ke re modimo a tsamaye a lokele botlhoko modimo a tsamaye a ruse molemo o sa feleng halleluja re tle mo lapeng le re tlo go gomotsa halleluja re tlo go gomotsa ka difela re tlo go gomotsa ka kopelo halleluja re tlo go gomotsa ka one lefoko halleluja gobane gate ba ba utlwang tsebe tse bone di bulegile ba tla fola halleluja gobane re tlo go gomotsa batho ba kileng ba tsama ba utlwa botlhoko halleluja gareng ga motsadi o kileng a tsama gareng ga o kileng a tshola ba setsana ba kileng ba kgona gore ba godisa halleluja mme ka nako ene re tlo go gomotsa re tswa ko B3 Bulwane re tle ka mme go sego halleluja ko mmopanegelo halleluja nna ke bula go ta pastor ngwako halleluja ka re modimo a tsamaye a utlwe botlhoko modimo a tsamaya a tsenya lesedi gareng ga lapale halleluja modimo a tsamaya a tsenya tsholohelo gareng ga lapale halleluja gobaneng gate sengwe le sengwe se na le motho a sone sengwe se se na le kwa sone re bua ka Moreri 3 verse 3 halleluja gobaneng gate ke nako le motsotso halleluja modimo e re a tsama a tlhola legodimo le lefatshe halleluja mme a tsama a tlhola motho mo setshwanong sa gago mme e ra gore go nne le leso halleluja ke nako ya gore jaanong re ikatumetse gape la sefatlhego sa modimo re batla modimo ka sebele gobaneng gago wa atumela ko legodimo o se na lesedi halleluja gobaneng gate ga o nang lesedi sengwe le sengwe mo go wena sa phatsima mme mosadi wa lapole gore le mokgobokanentse o kile a tsama phatsimela ke lesedi gone o na ikatlhela re nna ke swala moreneng halleluja ga re itse gore ka nako ya bangwe ba tabogile mo lefatsheng mo ba santse ba batlang ba se batle jesu halleluja gate ga o tshela jesu sengwe le sengwe se motlhofo halleluja ga o tshela jesu sengwe le sengwe o tla fola halleluja gobaneng dipata di tletse bana modimo le hatshe le tletse tshollo a madi lefatshe le tletse ka kutlo botlhoko mme le batla jesu hela halleluja gate Moreri verse 3 wa bua gore sengwe se se na le nako ya sone gate go na le motho a go tshola go na le motho a go tshela go na le motho a go swa halleluja ke nako e re utlwang baebele e bua jalo mme le wena o itse go ira o tsoma sebapalong sa ga mmao o tla tshela ebile o tla swa halleluja ke nako ya gore re itse gore leso le tholile ke modimo ga la thola ke satane halleluja re dumeleng gore modimo o tholile motho ira sona thola motho a morare o tla tshela mme o tla swa halleluja re metse ke nako ya gore ya re itlhophele gore rona re a kae a ra di helang ka ra le godimo halleluja ke nako gore re stokologe re batle lesedi gobane ga sengwe le sengwe se go phatsimela o tla itse bo molemo le bosula gobane batho ba tletseng mo lefatsheng mo ga ba itse molemo le bosula ke nako ya gore go ba gakolola re tsamaye re ruta baebele le ga solotlhe ka bophara gobane go ke ga nna le tshololo ya madi bana modimo modimo wa lela modimo wa lela ka se se ile sa diragala mo lefatsheng la rona mme se ka bomo e le ka kotlhao ya modimo modimo ke gore a tlhola dibe tsa rona halleluja gobane Exodus 20 ya bua gore gate re se ka ra bolao re se ka ra utswe mme re o tserentse re a di dira o bo re ano modimo o tla go itshwarela ga kae halleluja re batleng ga e le gore yanong ga re batle modimo a re batla go a di heleng mme yanong kwa di heleng kare ba go sokola mo a go gana gore go le godimong halleluja bana modimo a re itseng gore modimo o na le rona bana ba lapaele re tlo go le gomotsa le tshwanetse le itse gore go na le leso mme leso le tholilwe ke modimo le tshwanetse le itse gore go na le nako ya gore modimo a ba le etele a le bontshe molemo le bosula mme re itse gore ka nako ena ene gore re neela modimo a re se ra lela ke batho ba sa itseng re itse gore go na le leso halleluja mme anong ra re bana modimo ba sentse ba tebogile mo bileng mo re se itse gore ba batla eng mme ka re modimo a tsena ba utlwe botlhoko a ba golla ga ba leng teng ba tsenya batla lesedi gobane lesedi le le ba ka phatimela ke lesedi sengwe le sengwe sa bona ba ka itse bona bosula gobane bana modimo ba tletse mo di ba re nako e nna re le ga ke bosula halleluja bangwe ba ne ba re ya ka moruti nna tla re ba tla ditebelelong ba rile ba re ba tshokoma ba ke o gomotse mme nako e motho o tshotse dira
o gomotsa mang ko bareng o gomotsa mang wa eleng gore ko bareng wa leng ka ko bareng ke lo tsale hatsi haleluya nna re batla modimo Jesu a re Genesis ya bua gore ire la thola motho mo setshwanong sa gago a ira gore motho a nne le mmata a kgone go ntsigala haleluya mme ha ntsigala yana bana ba tletseng mo lefatsheng la ba ntsihetseng ba tla rona ba tsedi ba bona gore ba bontshe bolemo le bosula gore re ba age mo lefokong la modimo re ba rute re tsamaye re efangele ya sa feleng gobane batho ba kgone go tlhaloganya bolemo le bosula haleluya mme dio tse di batla o na le o ikeitile sehuba o batlile Jesu o na le Jesu mo go wena o ska rela batho o sena Jesu bone ngwago ba ra gore haleluya jaka ene go utlwa moruta re kana go tsokola peng o tshwantse gore o itse gore go na le moreri kana go na le moefangele kana thutuntse yo tso go tsoko malapeng mme ga o gola o ntse a lo tlatsa ma o itse bolemo le bosula mo tata mo ntse o ra re efangele bona modimo ka re bana ba jarete le ska la ka batho ba sa itseng go ne mme o tsamaileng e ne le motho wa modimo o na ipatletse nako ya gago go nna go etse mo ile modimo a mmitsa a raba re nna ke tsile morena ke nna go yana morena ano ya gore ano ke petile tsotlhe tsa lefatshe mme ke nna go gore ano ke ye go le godimo haleluya go bane go le godimo bana modimo go a tshelwa ga o bona modimo a kgona go amogela go se gore go tsale hatse o no di heditse haleluya tsale hatse bana modimo ga di monate haleluya mme go monate tsale godimo ga ka bona o itse bolemo le bosula o ka kgona go amogela go le godimo ka tsa mmuso samuluki Hallelujah. Mais ça le forcer, c'est le tête moi le forcer menton toi ici le rodimo. Menton toi là dire moi le forcer le toi roi touré. Go ba tone pe la go khona go itse le muso le rodimo kwa o kgetolo kai. Re ba tlo itse mona kwa go mpeni di passport wa tsana di teki. Go le godimo go tsana ka passport. Go bana ga kwa tsena go le godimo go state se. O tsena na pass. Ya gore mo le fatse mo dirile. Re bua ka boitshwarelo. Re bua ka bopelotelle. Re bua ka bosula. Go bane mo le fatse le tetseng ka kwaro go tetse bosula bana ba modimo. Mme kana kwa gore ano ga mmusolo godimo ka o bulegilana ba ne gore ba mmusolo godimo go batla pasa gore tsontse go dire mo lefatsheng yo o dirileng mme ke nna kwa gore ano re batla mmusolo re batla modimo e re ga re tsamara mmusolo godimo ba di tsure modimo re mo amogela ha go kwa tsena ko mmusolo godimo sa amogela modimo
Hallelujah. A re tsamaye bana modimo re tsamaye re utlwe mafokwana a tsamaye a fodise balapa le a tsamaye a ba fodise dipelo a ba gape di bantise gobaneng ka modimo ga ba ntse ba tsamayana jaretena lesedi le tsamaye le tshela gareng ga ga jaretae lesedi le tsamaye le ba apesa le tsamaye ba direla sengwe le sengwe go ere ga ba amogela ba tsoga ba fitlha mma bone ka moso modimo a kile a ba etela gore ba itse le go na le leso. Hallelujah. Mme ba ska ba lla ka batho ba sa itseng ba itsore ngwana modimo mosadi wa re mo kgobokanetseng fa o ipatletse tsela mme ya bone lone sontse re ba ipatlele tsela ya mmuso wa legodi gobaneng kwa go tsenwa ka pasa ga go tseno hela bana ba modimo re sontse re bana modimo mo lefatsheng le ka konole ko legodimo go tsenwa ka pasa ba dira di batletse mo lefatsheng mme ba tsena kwa legodimong kwa mo a bone ya kgakgega gobaneng bona ba di hele. Hallelujah. Mme ke nako ya gore ya re batle modimo re tsamaye re itse gore ka nako ena modimo o teng modimo wa tshela gobane ga dire ngwana modimo a batsiwa e di a sa tsale mo diphoteng tse di tšhosang a ngwana a le nna ko modimo a re ngwana ka ke tšhaile ya go yaanong e tšhaile ya gore o ele godimong mme e rile ngwana modimo a le mo diphoteng tseo a amogela a re morena ke fano a re ntse o ntse mo diphoteng tse di tšhosang. Hallelujah. Mme ka pasa go ne se go tempilwe modimo a mo itsela gobane ngwana go robetse bona kana go hakae eno robetse o ipatletse Jesu bona kana go o hakae o na le Jesu mo pelong ya gago. Hallelujah. A re tsamaye re go motsega a re tsamaye re bata lefokole a re tsamaye re bata Jesu gore le sedi le tsamaye re phatsime gore itse bosula le molemo. Hallelujah. Eskare ka moso ere ga go tswa gate o dile prese gate ka moso gate o bolele ke semamma tsa ke le fela gobane modimo o rile a re go na le leso. Hallelujah. Le selo thodile ke modimo mme a re tsamayana re itse gore dilo tse di teng eskare ka moso o botsoga kgopiwa o re o no ile go latela semamma o re wa go momayetsa gore o ne a go gisitse ngwana prese tsoga se tsa gago tlogelela keresete di kgantseo o boele morena gore morena nna ke hano nkutlwile botlhoko o tla bona o tla amogela ko le godimong gate tse di tete mo lefatshe re a di tlogela ke bua ka matlo a re a dirileng ke bua ka ditho tse di go bakantse o matlong tseo ga di tsene ko mmusong wa le godimo go tsena pelo ya gago go tsena boteng ba gago go tsena ka leng gore amogetse Jesu ka teng ko le godimong a mme pasa re na le sone a re tsheka-tshekeng bana ba modimo re batleng Jesu re tsheleng ka Jesu ha ngwana o tshela ka Jesu o tla bona mmuso wa le godimo. Hallelujah. Ke re go se go ngaka tsamaya le go motsega le bo monnao tsamaya le go motsega helalo gobaneng gate ga o lo le tumelo o tla fola re tla re na le tumelo ya gore re tlo le go motsa re na le tumelo ya gore o tlo go itse gore ga re le ane re tlo go gomotsa le bana pala gago mme nna le tumelo ya gore o fodile nna le tumelo ya gore ka moso o tsoga o tshegetsa bana gobane kwena o re tlileng ka enega o tshegetsa bana ba modimo o ba fodisa lepelo ka go ba bua lefoko la modimo ka o itse gore tsongwa betiripolang kwa lefoko la modimo le leng teng kwa e leng gore o a itse gore thulaganyo ya le modimo ke eng. Hallelujah. Mme ga o ka bona o itse lefoko la modimo o itse boswila molemo o sa itse gore a motho o reng o tla bona mmuso wa le godimo ke ba ka go sego bana modimo re tsena go betiripwane ka re modimo a tsamaya mo fodisa a tsamaya ka gore o na re utlwa sello sa gagwe se le botlhoko gobane ga go botlhofo go solwa ke motho ga go motlhofo go solwa ke kgaitsadiwa ga go motlhofo go solwa ke mmangwanago ga go motlhofo go solwa ke femele mme dilo tse re itse gore ke dilo tsa modimo ga e le nnako ke nako ga go kwa itlhobosa ebile ga go kwa emisa gobane modimo wa itse gore mongwe le mongwe na le tsatsi la gago a ka di bua jana lona ga le le itse mme a modimo ena wa itse gore mang wa go swaleng modimo ena wa itse gore wa go tshala ko le kae yaanong ga nne o itse dilo tse no tla lema gore ke thulaganyo ya modimo mme ga o sa itse se ko tla reng ya go thompoletse motho ga go a nna jalo itse le gonne sole teng sengwe le se se na le motho a sone a ka re bile mo go mora retiri ke nako ya gore itse gore modimo o tlhodile motho a thola botshelo ba motho a thola leso mme ke nako ya gore itse dilo tseo di a go diragala le rona
ya no tso re ipatle sese re batle Jesu gore a ka re ntse re tsana ra kae re tshela eng a ra go di hele kana ra go le godimo haleluya amen ke re ke tsamaya bana modimo ke boe ko morago ya lalo ke sutela ba go bantseng batla go gomotsa ya lalo le nna ke re modimo a tsamayang go dile botlhoko a tsamayang pepetla tsa lona ke kgone gore ke tshela masasa ke kgone gore ke nne ke retse le fokole le nna le tsene mo go nna ke santse ke le ngwana ke santse ke ithuta haleluya ga se gore ya ka bona ke emeana pele ga bagolo ke a itse ke santse ke nene ke diwa ke santse ke rutiwa ke mmotlana ke santse ke batla go anywa go le go ntsi mo bagolong haleluya e gore o batla go anywa go le go ntsi go gore o retse lefoko e re le ga baebele bua o ithuta gore ya reng haleluya e se ka re motho ga e mala ba re o a re haleluya gobane ga o itse gore ke nga emegala gobane ya moya o boitshepo motlhophile haleluya kana re tshele ka moya o boitshepo ga ko kwa rara efangelo o sena moya o boitshepo you can't ha go kwa bua le modimo sena moya o boitshepo sa tshele ka ene sengwe se se rarolwa ke moya o boitshepo mo go ene o tla bona o tsamaya o tlhamaletse o bua ka lefoko la modimo o bo lwana o utlwa le gore nyame yana mo o boitshepo mo go nna haleluya ke tsamaya ke boa hela ka lo kana bona modimo re ke botho ba fole malwetse ba fole Amen. Amen. Le mtsela me ke dumela re la utlwa la go tsa re le tsamaile nyana ke re me ke a le tshepa le mera ye ya no ba ka no dumela ka dina le matla la kgosi Jesu mo busegong ba gompeno re tlisitse khomotso mme bila gape mo dimo ga khomotso e re tlisitse le rona gape re tlile go rutloetsana. Hallelujah. Ya ka re santse re tshidile yana rona ne a o sima tshwenya go tsamaila ke rona ba re santsane re setse ke rona ba re santse re na le tiro e tona
go bona gore loeto lena ra le bankanyetsa le mo utlwile moruti wa me bishop a ka o ke motlotlang thata o nkgodisitse mo tseleng yone ke ene o nthutile lefokole ke ene o nkgodisitseng mo tseleng yone e re tsereng yaanong ke rata ke le re kere gape mmatleng a santsane a ka bona mmitseng a santsane a le gaufi a mo ikepi mongwe le mongwe a latlhe tsela ya gagwe e kgopo mongwe le mongwe wa ikitse bakaolengwe a kere ga o tlhoke go rutwa gore o tshela ya wa ikitse ikanoke wena ka bo wena ka gore ga o ka tshameka o ipolelela gore ga o ikanoke o batla go itlhokomolosa tsela yo o tshelang ka yone letsatsi lone le etla ga o bala buka ya ga Malaki ya re letsatsi le le tuka ya ka molelo go gore letsatsi la naga le goroga go tla bo go le bohutsana go tla bo go le botlhoko mo go wena yo a re utlwa e fangedi ena o bo itsenya matlhokwa mo teng ga ditsebe tsa gago o bo tsa ditsebe tsana o di thiba maapostolo Paulo e tla re ga a rera mahokwana a re nna Paulos botshelo bona ke botshetse ke itse se ke buang ka ga sone le nna go mo bosigong ba gompieno ka le raka re botshelo ba lefatshe ke botshetse ke itse se ke buang ka sone ke ile kwa lefatsheng ke sa tshola sepe ke tlile ke sotse di fora hela la utlwa ke tlile ke sotse kutlwa botlhoko mo teng ga pelo ya me le mo teng ga moya wane le ha tsele ba kaulong ga la tshola le ga ele sepe la ngutwa hala le ha tsele ka re ntshwarela hala tshola le ga ele sepe le tlo siana o tswa bokone o tswa bophirima ga o kitla o tla o tshwetsele ga ele sepe bangwe ba lona la ba itse makau a kilang a ana bidua makau le makgare ba kilang a gata a bidua makgare ba le ba itse ba nna ke sa ba itse ba ka e gompie letsatsi le etla Bible a re letsatsi lena le tuka ya ka molelo Jesu o etla Bible a re matlhotle a tlile go mmona la nkutwa kere ga ona go ruta kope gore Jesu o tsile mme wana ga Jesu a goroga tsatsi la gorogang ka lone o tla bo o le wa gamang letsatsi lana la go tlhabela e le letsatsi la mohuta mang mo go wena ka gore lona gape ke letsatsi le le tlang le le botlhoko e bile go bua ena mo rena ka sebele ga o ya go bala buka ya ga Amos wene ya re mo nakong tsone tsena makau a mantle le makgare ba mantle gape ba tla ba tabogile mona ba batla lone lefoko le le rarwang mahala gonana mme ba le gana Bible ya re ba tla tswa bokone ba ya bophirima mme ga ba kitla ba le bona ka nako eo motho e le gona a tlalwang ke boitharabologelwa ba gore o kae moruti Matshobane o kae Mmamabele o kae brother Sorenso o kae moruti Sorenso ka gore Bible e ke e balang mo bukeng yone ya ga Timotheo wa bone ya re mo metlheng yone re tshela mo go yone ena batho ba ikgobakanyetsa baruti ba eleng ba bona ba dikgatlhego tsa bone ba rayang ba re o tla o huma o tla nna ko phakalane o tla tsamaya ka Mercedes Benz o tla tsamaya ka eng o fofa ko godimo ga batho then what go se nona o fofa ko godimo ga rona letsatsi le ga la go goroga o tla bo le kae a re phuthele mahuma rona ko le godimo ga te ko motoutwane o sa kgoneng go fitla teng kwa le legodu le sa kgoneng go senyetsa teng re diwa ke dilo tse dinyenyane la itse ke ro diwa ke dilo tse dinyenyane re diwa ke banyana re diwa ke basimane re diwa ke bujana motho a sona na a go raro wa go rata ka moso go thupile pele la itse ke e bile kana mo metlheng re sela mo yone o kgona le kopanya le 10 go ra ba tlo go Satan ga ba tlo sotla ka wena a ba go raro montle ga o tswa fana o tswa kampa ya mapharangwana o ya go ya Franciscan go so go ya Franciscan ba go akga ga o fetela go ya Phiko o re le kgarebe le ntle letsatsi le la lone ga lena sepele bo kgarebe ba gago letsatsi la ga le goroga ga lena sepele bo kau ba gago o wa go shwa la ngutla ke re ba gauleng ke batla ga bana le lona buka mo lekwalo la ga Timotheo yone ya re Timotheo wa boraro ya re mme itse gore mo malatsing a bofelo
go tla dipaka tse di bokete re tshela mo dipakeng tse di bokete ba kauleng re tshela mo metlheng ya bofelo amen re tshela mo dipakeng tse di tlhokofatsang ga o santse re o ipolelela mmasemamang o utlwa re semamang le ena o ra re mme kana le nna gompieno go mpona kirane mathata a mekia go re mmolelela ka ngwana wa gago o mongwe le ene ka fa go bolelela ka wa gago ga o re mmolelela ka mosadi wa gago o mongwe go bolelela ka monna wa gagwe ga o santse re bua ka leruo la gago o mongwe le ene go bolelela ka dikgomo tsa gago re tshela mo dipakeng tse di thata la utlwa ya re gonne batho e tla nna baithati ba sa rate modimo batho bana ba ithata go feta modimo sengwe le sengwe e le bone hela go sena tsatsi la ka utlwang go ra re ka go ntwing ya thapelo go sena nako ya ka utlwang re ke a go rera efankedi yena ya mokgoro Bible ya re e le ba rata madi batšha ba ya malatsi ba rata madi go na le modimo mme ebile madi a o bo a rate gore wa batla ka ditsela tse di gakgamatsang amen re batla madi ka tsela gore le go ithekisa ka 10 pula bona e se sepe gore bogolo go ka bona madi amen Bible ya re motla o etla ya re yo go tla bong go le botlhoko mo go wena ka one le godimo ke 1-on-1 langutwa pholoso poloka le ga o ka tsona le monna o na le mosadi ka tsatsi la katlholo o tla bo weme a pele ga setulo sena sa katlholo o le nosi o tla bo sa patagana le ngwana gago o tla bo sa patagana le mmago ga gona o buelela mo mongwe langutwa amme ga go botoka re batla Jesu ya re batho ba ne tla be le ba ipoki e le ba ikgantsi ba khadi ba ba sa utlweng bagolo amen bolwetse bo bo mo lapeng le lengwe le le lengwe batho ga ba utlwe bagolo batho ga ba utlwe batsadi ba bone a mme go mona ga se yone e warning bell mo go rona ga se sone se tshwanetse gore se re tsibosa gore go tla ga morana go atumetse ba ba sa lebogeng ba ba sa itshepang ba ba sena lerato amen batho ba gompieno ga rena lerato la nkutlwa ba kaulong la itsa ke re dulotse ga bona lerato le bana ba motho ela mo nakong e re tshela mo ena ba lwa ka noga yupa golo mona ke satane wa ba tsene mo gare ga lapa amen satane ga agile mo teng ga lapa la lona o tlhokana monna le mosadi yo ikitang sehuba a kobela satane ko ntle ga go bonolo bana ba mmago ga balwa bana ba le ba ntse lebele le leng mme ke ntse setlhabelo ka gore bana nako e etla ye ba dilong go hutsa hatsa ka yone go sa ba ruti Jesu gore go bona le tletse dintwa jana ga te tatlego ke ya gama langutwa dintwa go bona la di simola go aga bo itse gore Satan o buluditse mpa emela ya ka le sole amen le montwe amen yare ba ba latofatsang ba ba sa itsholeng sentle ba ba sa itshwareng ba ba sa rateng sepe se se molemo ba lotsana ba ba kopo go te motho ke molotsana go te ba yana go te ba lalang ba fofa mo ba re tshosa bosigo a utlwana re bua ka batho ba ba di megopolo e bosula wa re nga go bona ba go akanyetsa bosula nka re nka utlwa go tu thusa ke go le bogole ka tla ka sala ke rwala ditlhako tsa go ga ke tsa makasi yana ga ditlhako tsa malatsing la utlwa ke eno nna re ngwana mmase mamang motho a bua a utsaetse ngwana mmase mamang ga te wa bereka ko mining batho ba modimo na bana ke kana ba ntse hela mo lapeng tsatsi le letsatsi ga o bala the book of Genesis chapter 6 Bible ya re modimo ga solo na bopa motho a re a bona go akanya ga motho bosigo le motshegane go le bosula mme modimo a ikotla a re motho na ke mo phetseng tota amen se dira gore modimo a ikotla ka ga wena
ya re ba ba nang le setshwaro sa bodumedi e tswa thato ya jona ba e latotse. Amen. Batho bana mo metlheng ya nako e re sela mo yone morutwana bua a re ke kopa gore ga le rera a re tswe mo go ra itse go ra rera ha kere mme anong a re nneng badiri ba lefoko re se ka ra nna ba utlwihela kana ba buihela a batho ba lefatshe ba bone mo go rona ba re ipitsang ka ga Keresete Jesu. Baebile ena re batho bana ba na le tshwano ya bodumedi gore go mmona motho o mmona apere seaparo o bore motho ona o tshwetse Jesu motho ona na le lerato la Modimo o kgona go lala le tlalo ntse o bapile le ene a tshotse dijo di tletse ka kitchen mme mosadi o kana monna yo ga letsatsi la tshipile goroga ga a thaisitse a tsamaya ko tseleng a tshotsa tshwano yone ya Modimo e kana go mo lebella wa re wa ga Keresete Jesu. Amen. Mme letsatsi lone le etla ena yo kanokang wa go bona ko pelong ya motho ga bona sepe se se fitlhegetse Modimo. Amen. Letsatsi le ga pele tuka ya ka molelo batho bona ba tshotseng tshwano ya Modimo ba yang kerekeng Sontaga le Sontaga ba bala Baebile yona Sontaga le Sontaga mme botshelo jo ba botshelang bo ganetsana le se ba se dirang mo matlhong a batho. Baebile a re letsatsi le tla. Amen. E ke a hetsa motho wa ka. Yaanong ke le rotloetsa gore mo nakong ya gompieno Baebile ya re batho ba mofuta ono ba ntseng ke ba balolla bana ga o ka iphitlhela o le mo gareng ga bone Baebile ya re sia mo bathong ba tloga ba go penta le wena wa tloga wa misa le godimo. Amen. Batla batho ba gore ba go thusa go batla tsela ya go goroga ka gore ene ke tshimologo ebile ke bokhutlo ke ena go tlhodileng ebile go bofelelong ke ene mo atlhodi wa gago o a tlholang a le fe. Amen. Yaanong a re bakelong a re itekeng re santsane re bankanya tseloeto lele ga re batlo gore ka mosole re sa itse gore bo moruti ya rona ba bua ba reng ka ga rona ka gore bone a ba bua bontle kana ba bua eng ga tseloeto lela o sa le bankanye tselele o itse gore ga e le gore no berekela dihele wa dihele wa bona ntse re tshwarwela ke so se se nyenyane gonana se se nyenyenyela re botse e nyenyane gore ga o itse selo se se molemo go dira o bo itlhokomolosa selo se se molemo sena ya re o ne o fita mme ebile bole o bona ga go no paka go itshwarelana re dira ka kono a ke re baka o leo yaanong a re itekeng a re tswa mo makunutung a re gogela mo lefifing a re tswa mo makunutong a re itsang go itse Modimo a re tswa mo ditsaleng tse di re itsang go batla Modimo ka gore ka letsatsi lena la katlholo o tla be o eme o le one. Amen. Batho ba motsenya ba ke ba motsenya Jesu ka togela amana
phuthego e boitshepo le nna ne ke re ke le dumedise mo leineng le le maatla la morena wa rona Jesu Kriste. Amen. Ke re le nna ke tle go tsena le lona mo tirelong e ya go boledisa kgaitsedi ya rona ya tota ke na le dingwaga di ka tshwara ga di setlhano di ka nna thataro ke ntse ke mo itse sister Mati ke motho ya ka batho ba tlhotse ba moka gore ke motho na ntse a berekela ka kgakala ka ke gona ntse a ikopela go tla ka kwano batho ba ntse ke ba itse ke bona ba tsentse itlo go khutshi le bo monnawe hela yalo ke bona batho ba ntse re tlwaelane go tswa ko moragonyana kwa mme tota kana bone ke ba gaetsho kana bana ke bana ba ga ntsalanta tota ke bana ba ga ntsalanta ra bone le ntate ne le bontsala ba itse gore a di kgomo ga di go bitseng bone ba ka ba tlhotse ba go peletse le go pela la rona la bontsala ya no tota mo phirimane ya ka jeno ba ka ulengwe ke ne ke batla gore ya ka re tla be re boledisa le sole yana re go lebella dintlha dingwe go na le dintlha tse re tshwanetseng gore mo tirong ya rona ya sekeresete re di tsenye leitlho re di lebalebe gonne sekeresete sa rona gongwe ga re ka se sekaseka se lelea ga se re berekele go ya ka go tshwanetseng ka be se re berekela ka teng ausi Mati motho ne ke mo rata thata ka isimola ke motho se ka gonna ke tla ke mo rekisa mo morogonyana wa dinawa bo mmidi ne gona gore a gongwe a tsena re na ke na madi ke mo la nya gona mona tla ntwela tsilo wa bone ka ne le motho soft ile ke tla wa gore la ro a mo rekisa wa ta o fila ke YouTube tota ke gona mo nya go sha go tla ntwela tsilo o weneng ila go te ke bo ka sa kgone go bua go tota me go mo go rekisa ke bo ka wa nnelo mo bona go ka go nna ke ka mo nna le soft ka tinga le rato le motho ka se ka bua le wena a go kgesa jaanong tota ile la bo coach ba ntha gore botho ke a usia rona ka re tlo ba ganetse ka kana ba raya ka gore ba ipiele ena le go no lona bona ba itlhele bang ga go sula ka re ditsela tsa go panna go di ba re nkwa le go lwa khona o ithela go lo la maragara ano ke ka tsenele gore ne ka motho e tswa ke bone bo coach bo kalawa our sister me jaanong ke maswa ibe gore ga ba yo ha bo kalawa le bo Bex gore bo monna matshwenye gone ke le itse gore e re ha ke ema thata ke itebaganye le bona ka gore ke batho ba eleng gore mo bo gaufinyana le nna ke sena nna ke re rola Jesu ke ne ke ntse ke tsamaya mo go bone le go mpeo ke ntse ke tsamaya mo go bone ke a balaletsa gore ba ka uleng la itse ne ke thuma le lona ne re tlola re ira e mmogo mme ke ile ka utlwa ya fangedi le nna e re Jesu o ntshwetse ke etsa mo apostoli Paulo o irile ga batho ba kgabogile dipelo ba solohetse gore o tlo go ba khontsha jaaka ba ne ba tlwaetse a re nya mme ba mpele le mameleng ha ke le jwetsa ke le supentsha tsela gonne Jesu ke mmoloki wa me o nnetse botshelo ke a mo rata ebile o a nthata jaanong ke tsile go kopa moruti gore a mpalle temana di le pedi mo Bibeleng e boitshepo tse ke tlo go batlang gore ka tsone ke batla go bua le phuthego e hano ka setlhogo se se reng understanding the spiritual dynamics because bontsi ba nako ba Bible ya re my people are perishing because of lack of knowledge mathata a rona ke gore re dumela hela ga re itse gore dumela mo go eng we don't know the conditions and the terms as re dumetse mo go sona ke so bona ile gore re tshwana le dinku tse eleng gore di tshuswe ke dimpwa a di tlhole di tsora mo go heta mo ke ntla kana mo ke phokojwe di thula ga hela tse dingwe le go latlhega di a latlhega jaanong ke tlo go kopa moruti madi wa lokwala wa gore a mpalle Revelation chapter 12 and verse 7 abampalla Job chapter 1 verse 9 ke tla kopa se fela ho kgaitsedi ya ka mokoledi wa me a santse a ba ka temana tse pedi nka u tlaeva redi Jesu untwesi ya iba Sona
amen tsenolo ya 12 kgaolo ya bosupa temana ke temana ya bosupa yane e balega jana ya re jaanong ga nna ntwa kwa legodimong Mikaele le baengele ba gagwe ba bololela kgwanyape ya tlhabana ena le baengele ba yona. Amen. Ya bo robedi yone e balega yana ya re mme ba seka ba kgona go fenya le gone ba seka ba tlhola ba bonelwa manno kwa legodimong. Amen. Job 1 verse 9. Jallahu asantsa e baka. Inotse ba o finyela mutimwa dinyakalo Jesu ke molokiwa ka unkete budulo Job 1 verse 9 yone balega jana mme Satane a fetola morena a re a Jobe o boifa modimo le fela a ga kere wena o mo sireleditse sentle ene le lapa la gagwe le tsotlhe tse o nang natso mo ntlheng tsotlhe ditiro tsa diatla tsa gagwe o di segofaditse. Amen. Baka o lengwe re kopana le makwalo a le mabedi a leng gore a bua ka mabao mogolo o leng ena Satane. Ha re utlwa ka ena Satane ke ena a bua batho ba bitsa ba bele ba re ke le hokola modimo ga se le hokola modimo he le bo Satane ba bua mo teng le batho ba bua mo teng ona la utlwa go te Filipo a botsa Jesu a mora Filipo a se modimo mile ene wa bua mo Baebele jaanong mme le gale ga go molato ka gore ga teng kwa dilo ka tlhotlheletso ya mowa o boitshepo gape go ile ga tlhagogantwa ko le godimong baengele ba modimo ba lole baengele ba ga Satane nako yona a bidiwa go Lucifer e santse le moeteledipele wa khwaere ya modimo jaanong mpolelle moka o leng gore ha go ile ga tlhagogantwa ko le godimong ha modimo a ntseng teng o makatswa ke gore wena bogole ntwa mo botshelong ba gago a wena ke ngo ka se ka go tlhoka go solofela gore le wena mo botshelong ba gago go ka nna le ntwa ga nyame ke gore Jobe ke wa re bolello ke ena Satane ga teng a re nya ka ra se gore Jobe wa go rata o raka gore o mo sireleditse o mo iretse le gora ba ka o leng a re mo sireleditse le sengwe le bana ba gago le ruo la gago dio tsotlhe tsa ga Jobe modimo o di sireleditse ka mo Jobe Satane ha ana ha ka tsenya letsogo teng ba ka o leng motho ka bo yena le nosi re tshwantse re go lemoga gore go na le legora leng le go sireleditseng mme le family le bana ba ga Stukeya le na le legora le leng gore le kopanetse le sireleditse lotlhe mme re bana ba ga Mokiri re le 10 ka re le 10 ya le rona le gora mme a ntse re kubetsana ka dikgomo di kubetsa di le mo sakeng ha e nngwe thulele gore be sutle ga se re go dule yone hela Satane o ntse maka bo ntla sana phatla ya no le yena o simotsa gore go ha gona le batsela Satane o rutile thuto e tona go ha gona ha go tswetswe ga ke na phatla mme ke nna ke le teng go make sure gore mongwele
wa go mpula semowa ba ga etso sentsana ke le hatse le leng gore le tsamaya ka melao melao yeo ga e tlolo le Satan wa itse le modimo wa itse modimo ga ka tlola molao wa gagwe o ka latlhegela go nna modimo ke ka mo Satan ile ga tlola molao wa modimo a latlhegela ke boegela a ba tlhaselwa ba kudu so mo go gompieko ke Satan o feletse ebile is very devil ha gona la le bo holinyana mo go yena because mo se moe ha gona mo tlere go ira mo rona mo tlere motho a le ga bedi o se dira motho ka nta ke mo Christ kana ke motho a le fifi ha o le Satan le matimona ga gago o nna phio hela ka utlwa modimo le ene go is holy ha gona sepe se leng gore sa amana le fifi mo modimo jaanong se re tshwanetse gore re go se itse ke gore as a family we protect each other. Satan we itse melao e leng gore o ka re tsena ka yona wa itse gore ha ngwana ga mme a tshwana ro iwa sana nna ke ithakere ke sokologile ke ithakere ke tsamaya sentle ena a thuma mo seretseng ka nte go thuma nna ena a sokologile Satan gore a tsena access ro iwa go na le molao o moletla a ke re nna le ena re tshwaragane ka by blood so ha a thekile there is a route ya go dirisa go rahela tsa kopane a capture le rooibos so melao yeo ke a le gore batho ba le hatse go tlhakantsha re ba Christ ga re itse that is why Bible my people are perishing because of lack of knowledge re bua Jesu hela ga re itse gore tota Jesu re mo applyang o re berekela jang Jesu ga ba potso mo se hapang o buile le mo go le lengware go editswe go editswe mo go mpea go kopana le mo Christ ke mo Christ ela ka Sontaga ne ke sa kerekeng hey ke le ke twintsiwa ke tsotse clinic ya gona dipilisi Isaiah mo go chapter 53 verse 5 are by his stripes we were healed re sa le re fodisitswe le ano re tsa ka malwetse it is because haritse gore na re pholo ena ya accessiwa ja re bua ka molomo ba ga etso re tshwanetse re itse gore semowa se nna se thakantse ditse ha o ka bala Bible o tla gona mo tlae mo teng mo Bible ha go joki because in the spirit whatever you say it comes to pass so re tsamaya re bua bo ke kopana le he ke na le ke se pedi go se patela ka nna ke motho a ngaka o tlo gore ke bua e ba re ditse matimone ba go mpala go se patela a ke ke ne ke buile nya gore nya nna kana ke motho a ngaka jaanong ke ne ke eletsa bana ba ga ntsala ntate gore le tle le nne ha batse le itshekatshekeng rotlhe le lona ba leng ha gore a mongwe le mongwe go itshekatshekala ba kwa gabo gore na re le gora le ga tema o butseng phaka e mangwe e leng gore mmaba o re tsena ka ene because re rata le re sa rate dio tse di a diragala Bible ya re ga tlhago ga ntwa ko le godimo ntwa ya tlhagogile go ise go irwe le godimo le lehase ga te le hatse le motho a isa tlhodiwa bona gore hela ka o simola chapter 2 go sena go irwa motho a bia mo tshimo ya ete o kopana le Satan a dumedisa dumela o dumedisa bo ya fa le bo le tla o sa la le kilo ko le godimo go bo sa itse gore ke ka ngwagama ha tsenela o tsa e fa gore modimo gore ile a re because o a itse o silelediwa ke so se boleletswe ke se mowa sentse ya ja modimo le ga ikhala ba iphitlhela ka matlhare o ba botsa gore ya re ke mo re ile a re ga la ikatega o a itse somebody has to have told them something that is why ba ikatega ba bona gore ba ka dela solution ya gore ba ikatega jaanong this is the spiritual realm itself go nna go reditswe but the scripture di kwadi gore re ithute mo teng re le ke go bona gore tota mme how can we maneuver this system ka gore gona re tsala mo ntweng how to lamela marumo a hetane you are a victim as the start ha go se mo teng yana ha ke tsere mo dilo tsa skrasete nna ke a reng ke a re o tsatso o itlhola go lowa ntwa e sa le tlhoga go lo godimo ga ya tlhoga mo lehatsheng Bible ya re there was war in heaven where God is seated so o tsala o itlhola go lowa wala o tla o claima gore nyana ke sela soft ke a re ke nna go di bare o tla nna go di bare but itse gore marumo a ntse a heta ka go tlhoka le sego le letsatsi le lengwe rumo la go la ile mme a nong ka ba ruti ba ntse ba bua ha le rumo le ka go ita wa ga ma ka gore ga nke gore gate monna wa mokgoro motho o tshwanetse gore a mmatle go santse go ka nna le nako ba batho Jesu o dirile
dilo tsotlhe o di weditse kana se re dira mo bogompiekong o tshwana le motho a reketse khombo e le mo ntlong ya gago mme a bola ke tlala o tse na motho tanyana mahula a teng dilofo marotho a teng gata a direlweng seo se ka irang gore a kgone gore a ikapela a je o tshwana le motho o a neetswe lekwalo a le ko toronko la gore go tloa gompieko o golotswe a ba letsa le ba gantsa re ba teng mo toronko a nna a lesame o re ba le mapanti mme ene o golotswe jaanong dilo tse re tshwanetse re ya go tla re nna ga ba tsheditse gore what has Jesus done unto us? Amen. How can we capture that and become part of the realities of our lives? Hallelujah. Jesu wa meki mufeyi. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Jesu wa meki amurata. Amen. Amen, hallelujah. Jesu runa raikuta. Amen, hallelujah, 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 amen, hallelujah. Kuti kuti runa raikuta mo. Hallelujah, amen, hallelujah, amen. Hallelujah. Amen. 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 Mansao itilo ko. Kaya ko dito ko at ako ako le mawala. Amen. Amen. Namalakat din mo bani ba. Pagkakar la guna kamera kan kawa usin sumulong sin kamera ka haget. Orari orilo nalit sini jora harat chahare riya mela nasin ka ko ba are hotel la rakote lager ina ba ore terete ki kita mau ba naman ka dito ko na ba Hello.
mo dinela modimo ntate mo modimo morwa modimo ya boitshepo re lebogela dijo tse di apela ga rona le matsogo a di dirileng ka jalo gore a di segofatsa mo dinele le maatla la morena wa rona Jesu Kriste amen.
tsweledisa hela O taba mo standing. bona o isa sa mo ke Wo mo no re ke mo. Wo mo no re ke mo. Atina o khaula lipipi. Wada na lo we. Nzo thotho no khaitela yo no wada. Nzo so khaitela ke. Ngaba na go ga mo tenta ga to ga mo nna. Si do za ga dimbi ga sa thele go mo tlho. Go spade. Ene sonda ke sa go spade manta. To za ga dimbi senta ma no go eme bana ba ga go tota. Wana go eme ma na mo sa mo o zo di thole mo le wane ga le tswa o se ne go spade. Ene go spade go spade kwa. Neka ge bona se wa ka ane go spana kwa magana ke tsela ana go tsanga one mme wena ba ka sebe ke nna go ntle mme ke ntse ke hantla go dona moseleng wa heta go ka go dona le cancel mme ga ga cancel ke ma go ga go tlhoka he go dira na sa heta tlhoka na ga go na cancel ke ma go ga go tlhoka he ka kana di tlhogo ya khanda di bitsa tsa cancel le bola le ona ba ke bua ka ntse wanta a mme khetse no tlhoka he nya e go mo ta tlhoka he ana go khada go lo tlhoka ta khetse go tlhoka mo di tlen tsa me no ya bona ke sa do mo na o tlhoka ze mo ona ke sa do mo na khetse go tlhoka mo di tlen tsa me ene le bona ke na tlhoka za me khetse go tlhoka mo di tlen tsa me nna nna ke mo ni lo sa do mo na au me ane moduma a o zole ana moduma a o zole ngoba na ntse ma a sa bola khaitsa ngone go thubyo sa se mama o sa ngo sa za khaitsa o moduma nga bua ngo thubyo thongo ba su yo go sa khaitsa eto ana moduma mbo zole lo go la khaitsa ngo ga o zole za se mama ke na go tse ngo ya ba ka na 5 go ba di go ba le boisa khaitsa go ga se ga swena kana ka nne le ka le ke nne le mudi ne se sa le ba itse ga ke nne ne ke tla ga ene ene khaitsa bya nga tlhoke tla ga ka le go bana ba go ba tu go mo ipela go botlhe bo tlhile se sa ba ka se go mo ipela o mo gantsi o mo wesa ga ba tswa ba ba sama le na go tsa tsama la nga tlhoke tla ga ana khaitsa ga ale modimo a tsa go bo le mangwe ngo bo le maipelo ntwa bo la nkule ntwa bo la thaji ana modimo a lao ngo mo ngo ba bo le magona ngo bo le khaitsa makata ngude ke se go no go bua tseng o le go go thata khaitsa ngo ba sa tsongo go se maipelo ga nde thansi ngo se nkule ngo se thuto go sa sa khaitsa ba se na moso ba nga ngo tu le ga la ile mswana thebela ka lona ma bo go mo de mo zo mo sa go mo le Ana le mathata mo ga.
ngwana sa songo sa go shira twa go thodile wa nna hana modimo ngudana ngo go shira so hana go shira so mina go bona mama na go go shira so mama o nthe o la go ka dira Isn't Gemela ha ga zama di ka ga ga mo anga tholeta go da ga 24 la November go dontsha mogadi e go da ga di tsheza mashrinyana e tsama le ha be la mana go anga tholeta ha ke di gang go na di tsela di ne za wala motho anga tholeta ngudo di go da ga 24 la November go dontsha mogadi le ya mo sa e heza nyano khotsa e ke anga tholeta la sa ba bolana ke masakre ba he la ga dima nta ba ga dima ka sa ba bolana kana se ba lo mo laifeng ankele anga go tholeta ke ta ke la ke zamela lu ya go ta fo go a go lebile la tselo se ba tlo ipetsa gore go buiweng go tla go hitisa Hedis, olha o que está amassado. Olha essa água. Mas está duro. Ah, bem. Não, não. Mas aí eu vou cuidar, mas graças, é nada, graças. Como se já fez já. Que é bom. Maybe the hand, what is coming? When that's about 50 South, what's the do man and I want to get a hand and has the gas. With one, but it's going to be a social mamma, some my pillow has some mamma. Go, let them so go. I go don't pass because we don't go. Oscar Namoki, the Botogo, The hunger side boat. Go to the car. But I'm going to go with you.
We should not have it here. I can't tell you but I'm what was on eu mucarrado. Mena mate ati. So ne le khanya go tlhala mo gae ya no una kupile ga sore ke re ka go dira go tlhoka tsamaiso ke khanya go bona re bona gore mama ba ba itse le ka bua le ene le modumedisa o lebeletse ra munyana o dartela ngo mona to sa yo makhui Mela, hi. How are you? O commentile are banna ba le khotla madiadia tonki we malone mawaji le te mutwaga a role ka go ntsha stress ka lona ra re wa dimedis Pel, good morning. Ke go pa go eda mo video
I'm sending you an invite. Kindly accept so that le bagolo Ed o ka accept ke mo emetse gore mme hela le ka tswela le bua le ene kazi manzwana le be dirina la manzwana ka nna go makgweng Kerago bo. Anzaman gitmele. Te wana marona nyarte. Relalo na mzwa. Are ora ne ke mo ed are ya kana ke le ke ga kana ke le ke go mo eda yo o ka bia le ne Cherry escucha Cherry giovane ti cantala come ripano qua e vabbè che mamma so da Richel Cherry che au che figli balla e santse gana go era ke mo emetse yaano o kwatle malaitse a re ijo lona borra ka mosora a bina ro batla go bua le lona gore re ke tsenye WhatsApp hell ke tla le ka go I'm sending you an invite ga ke itse gongwe go na le dio dingwe tse o tshwanetseng go di fixa ko Facebook ya let me try again ga ke go sendela invite wena o tla bo wa approve or wa accept then a bo etse ma ke go letse ka WhatsApp thank you ga e gana gore re ke tla go eda ka WhatsApp video call Mera not clear. Yeah, I wanna get you. Okay, let me fix it. Wow.
Mira te se shaya. Ke kopa le mpontshe Ndala. Nna re Ndala batho. Ambush. So asinale doro ale ndiro. Ndala. Nna re ke go letsa ka WhatsApp video call. Erra mate. I think go na le some settings ko Facebook tse o tshwanetse go di baakanya because ha ke go sendetse invitation e tshwanetse re be sa go sokodisa bo khona go tsena. Bana ya tsa di ha tsa go ba. Ga to ba do go motsa. Jan se diri ho. A to ba do go motsa. Go go yelo. Ba ke bona go yelo batho ba se diri go. Ai. Bona. Ustere. Go te. Tawa go ba fu. Erra ke amoletse le tla bo le bua le ena. O ka nteletsa ka WhatsApp ke go connecta le botsadi. Okay, thank you. Nyama. Wa di bona motho. Ke batla e kharage yo. Ke rata ke na te ga ngwana. Isiane, Isiane. Gale gale. Oh, okay. Isiane ntshelle motho. Ito wa ito. So, Ke ha kgono tla. yo poco go ba rometse madi a Ke kopa o nteletse ka WhatsApp ka re ke a go letsa ga ke itse re ke but it shows you are online gore ke kgone go connecta le bagolo before ke boela ka ko tebellong. Kindly call ka WhatsApp. That's a little remote, man. Yeah, for that. Hey, how are you?
Ke santse ke baakanya. Bana ba batho boroko. Yeah, 7. Magana agere ya jana pe. Ya to be ka. Molelele sa. Kara agere ga jana pe. Sentse bo boraro. Ne ke akanya gore ke ende live e be ke go letsa ka phone ye live streamer. How's that? Then be ke tla ke simola live e nngwe ya tebele. Ka gore phone e nngwe ne ke re ke go letsa ka yone ga e tsene sentle. Ndala batho. Rena le ene mo mwe. Ndala ke mang? Ke bona comment ile re ndala batho. Ndala ke maloma. Hello Zeli. Ya me te motogolo re tsere tiro. Wala tata ka puta tsena tsolo ya loka. Loka. Ya sabe que es la tiene a la que te va a estar. Lo con la Ma ke mo leke ga e gana ka ke enda video ye gore ke mo letse kae ye streamer gore le khone go mmona. Hola, hoy le pare. Okay. Ga se gore o mmitse ka gore wa go mona wa mmata Ay, quiere va mata, esperamos. Una rajería hay aquí, tú avanzana. Angara banda ki kilo gana ndare. Eso ya mucho más. Mosadi camera ha e buisega ha e bona sinepe. ga ya siama sentle gore re ke ha ke re ke a go eda gore o itse re go ntsa okay gore re ke ha ke re ke a go eda ma ke go letse ka phone ye shootang gore o bue le bone from there.